anymore. Hello guys, hello people, my people, wonder shall never end o. Oh my God. Living Faith Church, my people, Canaanland for Ogun State. Na for there unknown gunmen go attack Bishop Oyedepo, my people. Na there this unknown gunman go attack am for inside church o, my people. Hey, I go show una see small of the video for the starting. Just get patient, no go in a hurry. Make I show you the full video of wetin happen. And now, after that attack, glory be to God, they fit rescue the David Oyedepo. They fit rescue am from the hand of this unknown gunmen. But wetin come happen later, my people? Pray for your daddy G.O. Oh my, this is unbelievable, unbelievable. I go want make you watch this video finish. But meanwhile, good morning, good afternoon, good evening. Anytime wey una go take come across this very video, I beg, if today na your first time wey you take dey come across this YouTube quick channel, make you no fail to hit on the red subscribe button. Should in case you don first subscribe here before, thank you and God Almighty go bless you. My name na Africa German First Lady. My people, wonder shall never end as the thing dey talk am. So, according to the news right now, this man, una know say he don advance. Security dey for inside the church. This unknown gunmen, because there's, according to them, they say they no know the man, they never see am around there before, no be face wey they know. So this man, how he take enter there, take beat security, beat all these bodyguard wey dey round the David Oyedepo, then they run down another security again, na three times security dey. Yeah, so where this unknown gunmen wey dem dey call unknown man right now, how e take fit enter, succeed to go meet their Papa G.O. for altar? E come grip am before e wan like, ah, na people, all these bodyguard come quick rush am. But that one now, thank God they fit rescue the advanced man for him hand, because the man don advance. Make we talk am as the matter take be. So now, after that attack, when they don already rescue the man, na him this one come dey come out now. According to the news o, say the man, the shock wey e hold am, they come need to, you know, seek for medical attention for am, you know, because the shock, I also understand anyway. I understand if na still young person, even though say na me or like any young person, wetin you no expect, but probably the man already don know say he get security. As he dey preach dey go, so he be no get problem, because all this security na their job to take know. At least before somebody go waka from that side come reach altar, they suppose know. Like, this sef, e shock me. I understand the shock wey they say e make they admit the man right now, like, seek for medical attention. I understand, because the man don advance, and not only that, wetin you no expect, and when you know say security dey tight for inside the service, the church, and how all this man wey they say they never see face before for around the facility of that Living Faith church, they never see that kind person before. So how come e just take fit waka enter altar? I know say definitely that person go don dey plan that attack for so long, maybe for so long, yeah, definitely. E no just plan am, na, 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 e just do am, na, na, na. No, if not, they for catch am wey dey waka, dey stroll, dey go to go grip the man or to just go do wetin e wan do to the man, you know. If for they for catch am, but because he read them also, kind of understand, or maybe only God know where the security eyes come dey o before this man just go grip am. So I go want make una watch the full video right now. Watch this video, make you see wetin happen for here right now. Just take your time and watch. Anymore. Don't drag it, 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 don't drag it. So guys, una see that video. So the problem right now be say the man dey on shock, like shock hold am. So make una still pray for am, make God give am strength and then make he recover quick. We wish am quick recovery. I understand the shock. Even they tell them say, "Stop, don't drag it, don't drag it," because if anything make them drag that man, anything wey that unknown gunman hold just now, before you go know, e go carry out this thing wey e carry come. Hey, so nowhere safe for Nigeria. When we go dey tell all this Daddy G.O. say, with all your security, all your mopo, your soldier, you sef no safe the way we no safe o. They go say na lie. Because according to the news now, you know say some people dey, they go call, "Oh man of God, pray for me." This one no be like that o. This one na attack. Why we dey talk so? That is person wey come, wey ready come to come do you something. Na we dey talk for here now. Hey, when we go dey tell all this Daddy G.O. say make una help us talk to this Muhammadu Jubri. Talk to these people, make dem for do well so that make this country better. Dem say no, if dem dey go house as Daddy G.O., dem get security, maximum security, maximum whatever. But inside where that security, mopo, soldier, whatever, bodyguard, where dem dey, na this person, e be don comot. I say, when dem talk say the man dey under this thing right now, I just agree with them. I no wan doubt am. Before I for say, hey, una dey lie, all this news, una too dey lie. The one una go think come here say you dey lie. Una no know say me no be me go there go bring am. Na talk I talk, na me dey do. As Oyedepo now, dem go bring this one out come out. Now dem bring this one out by themselves to talk the condition of their papa, wetin happen to am. You know, this thing dey go all over. You can go to any blog right now, go and check. I know say some of una with small mind go still come here now to still find a way to say it's a lie, or the most annoying one wey una dey talk na old video. That's the most, like Mr. Ibu wey I show wey just happen some days. I see some people dey say na old video, so I can't help, you know, but then I need to do what I need to do, you know. So now why I bring her come here, na make una pray for her. No be only himself dey pray for una. I understand the man don old, so in that kind shock wey na shock hold am so, no be say he dey sick. No, he no dey sick. Na shock na him hold am say he no expect. And as dem fit still rescue am from the hand of you, dem cut the camera. Dem need to drop the camera down because that scene no be wetin dem dey see for eye. So, but e don quick, you know, na pick this part for inside, and na dem carry the part run now. Una dey see so wey dey go around now. The rest, we no come know wetin happen behind the scene, but we know say na unknown gunmen, because according to the church, when this news dey go around now, dem give us, dem let us know say na unknown man, that is, this man na unknown person, you know, dem never see am before. So e just come on e own. Only God know wetin e come do, wetin e get for mind to do to una Daddy G.O and all that, you know. That mean now dem dey say nowhere secure for Nigeria. People dey fight for under the comment section say na wa for una o, which one be nowhere secure when the people fail to do the right things? I use this opportunity as this opportunity now, make I just take talk to these pastors. Make una still dey help us. Make una dey add una voice to our voice to dey help us, because people dey hear una more, because una get spiritual, get physical, and get all. Na una near God according to them, you know. So make una still dey use una voice dey talk to all these people. Make dem put security for this country. Make dem, number one, they need to create job. Lack of job na im dey make people, they go fit pay you say go do this thing, you wan go do am. They go fit tell you say go do this thing, you wan go do am. You no go think twice. So na lack of job and all those things. So abeg, guys, make una pray for una pastor, una Daddy G.O. And I pray make una still, if the man don recover, he don get his strength back. I know say some of una go still say, oh, nothing happen o. I no talk say the man don quick and give am kpekpe. No, but the shock on him is under treatment right now. So you pray for him, okay? And I pray say after this attack wey happen to us, so make una add more security, join the security. You see, everywhere, just 95% of members need to start to dey do the work of security for inside churches now, not only for the man church, all over the churches, because we don't know wetin go happen next. We just pray say Nigeria come better, Nigeria become a country wey we pray make e be for our mind. Yeah. Thank you all guys for being here. My name remains African Jama First Lady One of Dutchland, aka YouTube Queen. You guys already know. Like, subscribe, and drop your comment in the comment section below. Stay blessed, guys. Bye.